Halo syedara, kiban? Neukalon bansa Moro. Bansa Moro nyang blah rot wie nyan, neukalon peue bendera, bendera Aceh. Nyan, bèk neupike uroe nyoe di Aceh mantong berkibar bendera Aceh. Di Moro sama lagèe geutanyoe cit, awaknyan jipeujuang keumeurdekaan. Han ék lé beurgabong deungon peumeurintah awai. Maka dilawan. Ha, lakèe pisah lagèe geutanyoe cit. Ha, ini peugöt saboh negara. Han ék theun lé dikhianat oleh peumeurintah awaknyan, jilakèe meurdehka lagèe geutanyoe cit. Awaknyan sibagoe negara cit lagèe geutanyoe, jijajah beugob cit. Jadi, uroe nyoe bèk neupike di Aceh mantong berkibar bendera nyoe. U luwa Aceh berkibar cit. Cuma di Aceh uroe nyoe han jeuet takibar. Mantong na ureueng-ureueng nyang tham, nyang nantang bendera geutanyoe. Jipeugah bendera geutanyoe bendera teroris, bendera peuberontak, jipeugah. Hai dipeue bendera nyan le that darah-darah ayah geutanyoe, ureueng peujuang awai. Bak deumi beuseulamat bendera nyan. Beuseulamat bendera nyan. Beuseulamat bansa teuh. Le that makna nyang bendera nyan. Nyang tapeugah makna dari bendera Aceh, bendera bintang buleuen nyan that jai makna. Makna nyang lôn peugah bacut, makna bintang buleuen nyan, bintang buleuen nyan adalah Islam makna jih. Bèk hana teupeue. Bèk asai kana bendera, kana aju, pi makna hana teupeue. Makna bintang buleuen nyan darah. Oh, salah peugah. Makna bintang buleuen nyan Islam. Ya, makna bintang buleuen Islam. Meunyoe makna na garéh nyan, nam krek di binéh, makna itam nyan adalah syuhada. Berarti Islam dan syuhada. Makna garéh putéh dua, garéh putéh beuet krek nyan suci. Islam, syuhada, suci. Ha, makna merah nyan darah. Islam, syuhada, suci dan darah. Nyan makna bendera. Bèk asai ka tapeuék pi makna bendera tan teupeue geutanyoe. Ha. Wali tiep-tiep geupeugöt bendera, na makna ka geutu'oh keudroe geuh. Ka lheueh geujok bak aneuk bansa. Ha. Bèk neupike uroe nyoe, negara ka jipeugöt bendera nyan ka geugalak-galak keu na makna mandum igob negara. Lagèe bendera merah putéh, bendera Indonesia, na makna cit. Putéh, merah, na makna awaknyan na. Mandum na makna bendera. Lagèe bendera Amerika, na makna droe awaknyan. Lagèe bendera Malaysia, na makna droe. Troh ban bak bendera tanyoe na makna cit. Bèk kon asai geugalak-galak peugöt bendera kon. Mandum na makna. Nah, lagèe bansa Moro nyoe. Pakon? Pakon bansa Moro jipeugöt bendera bintang buleuen, iyup jih na peudeueng. Neuteupeue. Islam, peudeueng nyan adalah pahlawan. Nya. Teunama bendera na bintang buleuen nyan bendera Islam. Bèk hana neuteupeue. Teunama bendera na bintang buleuen nyan bendera Islam. Nya, meunan syedara kan. Jadi nyang peureulèe neupeugah uroe nyoe bansa Moro, ha, kibar bendera geutanyoe. Teuma inong droe han jeuet kibar, na ureueng nyang theun.